Nos ta bin fo'i djei, aunke hopi ta muchu siegu pa mir'é. Pa nos teleoyentenan. Ta un paraiso, nos ta bin fo'i. Nos teleoyentenan por wak ken ta den studio. Ta siegu pa mir'é. Ken nos tin den studio? Alegria, alegria. El corazón de un pueblo que resuena al celebrar. Alegria, alegria. Unidos vamos todos a cantar. Eso! Aplauso, aplauso! El corazón de un pueblo que resuena al celebrar. Nos tin Grupo di Betico. Todos a cantar. Nan tour completo. Empieza a oler la fiesta. Papia pa mi, Gos. Papia pa mi, nos cheque. Felis dia, felis dia. Yes. Ruth, abo? Bon dia, bon dia. Testing, testing. Testing, 1, 2, 3, testing, 1, 2, 3. Botei, botei, botei. Si. Paga bo telefon ra. E ta sali den e. Unidos vamos todos a cantar. Ok, pero papia mas cerca pa mi. Ah, bo sí mi ta tende. Ah, bo sí. Si, mami esa voz potente. Y esa voz sol, no? Ise. Ah, enta sube? Eso sí. El corazón de un pueblo que resuena al celebrar. Alegría, alegría. Unidos vamos todos a cantar. La fiesta que celebra, goza la vida plena. Vamos a celebrar, vamos a Abo si, abo si. Y compartir con mi canción felicidad. Hey Gus, bon dia. Felis dia, Gisette. Felis dia na radio oyentenan tambe. Danki, bo mesa nos tin radio oyente y tele oyente, no? Tele oyente, ok. Tele oyente, tele oyente. Super, super. Ruth, bon dia. Saludos cordial na bo tele oyente y radios oyentes. All right. Danki, danki, danki. Aire, den aire, naturalmente. Si, pasobra cu nos ta den... Ok, nos tin un poco delay mi ta wak. Ahí va, ahí va. Alegria, alegria. Digo pidi Neil check. Neil, check e camera nan pa mi, please. En todo caso, nos tin Grupo di Betico, e representantenan di Grupo di Betico, integrantenan di Grupo di Betico, awe den studio. Con ta bayendo? Con ta bayendo? Gisette, mi tin cu bisa cu Grupo di Betico ta den full swing, dus cu un grabacion nobo, cu un album nobo. Bo mesa, nos tin hopi aña di existencia, hopi biaha e cancionnan cu e hendenan ta pidi ta keda ripiti, pero esey no ke men cu nos tin cancion nobo. Tur aña nos tin cancion nobo y e aña aki nos a dicidi cu nos ta bin cu un album completo di dies cancion. Wow. E ora, si, dus e ora bo repertorio ta amplia mas. Cu esey nos ta bay brinda dus e publico de temporada venidero. Bo mesa duna nan un tiki variacion tambe. A pesar cu hopi bia ta nan mes ta pidi cancionnan cu semper nan a gusta. Ban pone e tradicionalnan, e conocinan di Grupo di Betico, no? E hitnan di tur tempo. Si, si. Awor, wara, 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 wara. Awor, laga mi puntra bo un cos. Mane, mi ta bisa hopi biaha mi ta bisa mi oyentenan cu, na mi wak un cos un rato aki, wara, wara. Ya, awor si. Mi ta bisa mi oyentenan, e ultimo biaha cu ami a conta, Grupo te di Betico tabatin mas cu shen djesun di biaha cu ama conta cu ta un par di aña pasa di produccionnan y no ta tur ta di Pasco y toch nan ta identifica Grupo di Betico cu e temporada di fin di aña. Dicon? Bo sa? Obviamente bo ta pone e ambiente, no? Obviamente. Pero mi ta kere tambe door cu e cancionnan mas grandi di Grupo di Betico lo ta e cancionnan cu tabata zona durante e temporada di Pasco. I hopi biaha esunnan ku ta zona durante aña por ta no a kohe mesun banda di bo a bisa menen un faya bo haya ku a zona hopi tempo i ainda ta zonando. Dugudushi tambe kanshonnan ku no tin nada di hasi ku Pasko. Si. I pero tòg bèrdat manera bo ta bisa dus ku hopi hende a pinta nos komo un grupo dus di Pasko òf di fin di aña miéntras ku ya nos ta toka ful aña. Nos tin hasta un album completo dedica na Aruba. Sí, correcto. Cu no tin nadie haci cu Pascua tampoco. Ami ta cora m'a batise. Ami tata madrina. Bo tata madrina, correcto. Sí, sí, correcto. Sí. Cu hopi cancion bonita riba dje tambe. Sí, verdad. Sí. Y cu nos ta toca tambe durante e, e, e dianan dus di cultura, cultural. E canciones nos ta toca, nos no ta toca nada di Pascua. Pero asina mes, dus, e, ja, e grupo ta conoci pa un, un grupo um, di fin di aña. No ku nos ta rabiá, absolutamente no, pasobra ku nos ta hopi orguyoso di ta e grupo di fin di aña. Claro, pasobra bèrdat ta ku un un fin di aña sin grupo di Betico e no ta kompleto. Esei no ta tende tur ora. Si, di bèrdat, pasobra boso sa di trese e e ánimo, e alegria. Bo sa? Anto esei ta lokual ku e hendenan ta gusta. Mane hopi biaha durante mi programashon, m'a kuminsá dieseis di yüni, mi tin tin biaha mi ta toka kasi Pasko si, Pasko grandi, no nos pas'é kaba, pero tin biaha mi ta toka Bula te aya, pues e no ta un kanshon di fin di aña, pero mesora nan ta bisa mi, oh bo por ta hinka nos den ambiente di fin di aña kaba, nan ta ègt asosiá e zonido di Grupo di Betico ku fin di aña i esei ta hopi great, hopi great. Trese dilanti pa e cuestion di grupo di Betico ta ta wordo considera of hopi hende ta ta bisa e grupo di fin di aña. Si nos bay bek na un rato na historia di grupo di Betico, tempo di Betico ta na bida, e grupo yama Betico y su grupo y berdad ta e tempo ey ta Pascu cu Aña Nobo so e grupo ta sali pa toca. Nan e hala e mic pa asina bo sabi den. Ya. Ta Pascu ku Aña Nobo so praktikamente e grupo ta sali i bo mes sa e ta pasa den famia so e tempo ya e famia ta grandisimo i ta tuma hopi Ainda ta grandi. Awor ta mas grandi otra bes. Ta tuma ta tuma basta dia pa bo logra pasa na tur. Anto semper mi ta kere e akohida ei ku e tempo ei nos no ta sali riba kaya so e grupo no ta komersial despues ku Obetika fayesé ku Helo ta tuma e timon over. A cambia eigenlijk e constelacion di grupo di Betico haci mas comercial cu nos a sali riba caya. Y mi ta kere e prome salidanan tambe eigenlijk tabata den temporada di fin di aña. Y mi ta kere esey la keda mara El a keda, semper. si, el a keda. Y berdad ta cu eigenlijk awor aki nan e grupo ta un grupo cu por toca full aña. Si. So cu mayoria, of no mayoria, gran parti di e cancionnan ultimo cu ta wordo Lansa. lansa. Básicamente no ta nada di Pascu, No, pero ta correcto. gewoonweg pa alegrá tur hende, ban pone asina. Pero ku nan ta meke ainda riba december, of temporada di Pascu, ya, so be it. Esei ta e temporada mas druk, no? Exactamente. Di hopi mas toká. Sí. Yes. Awor, awe nos ta bai lansa, mi ta sigur ku mayoria di hende, ban pone mi, mi teleoyentenan sigur, ta bai skucha e kanshon Kos Kondí. Konta nos di dje, pasobra ku nan e kontra gospel, so ta e ta e kompositor. Ta kiko e tin skondí? Hesus, Titi mester tende mi ta mata mi. No, pero bo a bis'é ku tin kos skondí. Faltaba e kanshon aki na kaminda, korekto? Sí, sí, mi a bis'é ku mi tin un kanshon dus ku yama Kos Skondí. Pa nos no bruha. Kon Kos Skondí a nase? Bo sa, último añanan mi ta purba di traha cancionnan toch cu hende por canta cu nos. Nos tin hopi cancionnan cu nan ta canta cu nos, pero mas bien cancionnan bailable. Bo a bisa bo ta bezig ta bale y bo ta y bo ta canta. Pero ultimo tempo despues, mi tin cu bisa esaki, despues cu nos a graba Goza Bida cu Gion, eigenlijk e bo ta ripara cu e hendenan nan ke para canta cu bo. Anto para canta, bo duna nan un cancion rapido. Mi ta duda ku nan ta para kanta, nan ta balia asi. Anto e ora ei dus nos tin un par di kanshon dus riba den e album aki òf riba e album aki ku mas bien dus nan por kanta ku nos. Gewoon para kanta ku nos i bo mes a pone man na kurason, manda man den halto, zwaai, tur esenan. Pero riba un un pace, riba un ritmo mas mas relahá. Laga i i i i bèrdat ta ku nos ta laga nan pensa riba e kos skondí dama. Si nan tine. Permití mi un rato. Si tin ainda pa skonde. Si tin ainda. Permití mi un rato, nos teleoyentenan, mi ta bai pasa e lyric video pa bo wak. Wara mi a kohe e mouse rubes. E lyric video. Pa bo wak-e. Mi so sinta riba balkon Ta puntra y ta dikon Bon ta kontesta mi telefon Dikon min ta haña un reakshon Lo sinta y drumi wak blafon Gani sa ta kite intenshon Mi kier sa bo gusta ku skondi Aunke hamas bo lo admiti Pero djis keda, keda y deskubri Bo no por biba mas sin mi Mi sa, mi sa Mi sa bo gusta kos prohibí Mi sa, mi sa Ma ripará ku bo ta tribi Mi sa, mi sa Pero no tin niun pa kompetí Ku mi, ku mi Ai no, no tin niun pa kompetí Ku mi, ku mi Ushi mi a haña bo boton Den taban di e korchon Entre e guitara i akordeon Mi kier tin bo sin limitashon Ai esta un tentashon Bida ta kortiko ban pas'e bon Nos por mantené e kos skondí I mientras tanto abo disidí Pero djis keda, keda i deskubrí Ku bo no por biba mas sin mi Mi sa, mi sa Mi sa bo gusta kos prohibí Mi sa, mi sa Ma ripará ku bo ta tribi Mi sa, mi sa Pero no tin niun pa kompetí Ku mi, ku mi No, no tin niun pa kompetí Ku mi, ku mi Pero no tin niun pa kompetí Ku mi, ku mi No, no, no tin niun pa kompetí Ku mi, ku mi No lo pone nada den bo kaminda Paso mi sa ku bo stima mi ainda I mi ta sigur ku lo bon bai un kaminda Bin serka mi pa nos brinda Gru, gru, grupo di Betico. Mi tambe gusta kos skondí. Mi tambe gusta kos skondí. Ai si te sei te derecho y no lo bai den discusión. Así mi escoger rumbo aquí, nos lo queda junto bon escondí. Mi tambe gusta kos skondí. Mi tambe gusta kos skondí. Ora kos ta den sekreto, e ta krea mas suspenso i e kurason lo bati bon, pero mi kier p'e bira un adikshon. Mi tambe gusta kos skondí. Mi tambe gusta kos skondí. Mi tambe gusta kos skondí. Sí, mi tambe gusta kos skondí. No bisa mi pa keda sorprendí. La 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 pa parara parara. Kon bo sa ye? Kon bo sa ye? Kon bo sa ye? Bisa mi. E tabata tremendo. Laga nos Pone e audio, mi tin akinan. A boso skuch'é kaba den mi programa. E ta un kanshon bèrdat Gos hopi bunita. Di bèrda bèrda. Thank you. Sí, hopi bunita. Kon bo ta yega na bo inspirashonnan? Pasobra mi sa ku mayoria di komposishon di grupo di Betico ta di. Mayoria, no tur si. No, p'esei. Mayoria. Kon mi ta yega na mi kanshonnan? Nan ta autobiográfico? No. Bo sa, bo sa semper ami ta kuminsá ku melodia. No sé, no sé. Papia pa mi gos, no swak. Boso ta. Ami ta ahí, ami ta ahí. Ok, ok, ok. Sí. No, mi ta kere ta paso mo be hasi joke ku boko si nan ta autobiográfico ela. Ela korta bolinha. Sí, sí, sí. Ablief? Bo ta bai muchu patras. Bo keda keda kinan, keda kinan. Es que Bo bai muchu leu patras. Tampoco te mi equivocamente. No, ta trata di e cancionnan cu God. Sí, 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 mi sa que. No, sí, bo sa, mi ta cuminsa semper cu melodia. Mi ta traha riba un melodia. Anto e ora mi ta bai purba wak eigenlijk kiko, ki tópiko lo fit den e melodia. Bo sa, pasobra tin ora bo ta traha un melodia alegre, outomátikamente bo letra mester ta alegre, sino e no ta klòp. Anto den e kaso aki, sierto sierto kaminda mi a kanta un frase, dus den gewoon fen mi kabes un rato mi a kanta un frase, anto el a hiba mi na e tópiko. Ja, ja. Anto rond di dje, dus e ora bo ta traha e storia, ja, bo bo ta inventá un storia eigenlijk ku mi no ta gusta traha un kos pa bisa un kos pa otro, si ban bisa bo ta bo ta kunsa ku un tópiko despues bo a switch pa un pa algu otro, pasobra e ora bo no tin un liña den e kanshon. Bo bo kanshon mester kore tòg ban bisa pa pa konta bo un storia. E ta kunsa tal kaminda, e tin ku kaba tal kaminda i bo tin un liña den dje. Mi ta gusta rima. Esei ta hasié hopi difísil. Pasobra bo no ta haya palabra eksaktamente, bo ke kont'é, pero kon bo ta bai rima miéntras ku no tin un palabra? No, e ta difísil. E ta difísil. E ta hopi difísil, pero mi no ke keda sin hasié. Mi ta skucha hopi kanshonnan ku a bira grandi, bira hitnan grandi, ku no ta rima i tòg nan ta bunita. Sí. Pero amo kustumá hasiel i mi ta haye tòg spesial. Bo a bisa ku bo ta traha un frase i e next ta ta rima kuné. Bo sa? Tin ora mi ta kibra kabes, basta riba E ta dje. difísil pasobra no ta tur ora bo ta haya un palabra. Ami ta ami ta un hende ku ta ora ta skibi algu mi ta gusta pa pa bo sa nan nan Na rima. rijm. Sí. Pero no ta tur ora bo ta vooral na papiamento bo no ta haya un palabra ku ta pas kuné anto hombre e ora bo tin ku bai kibra Bo ta kabes. kibra kabes. E kos ta manera. Manera e boton banda di e korchon i akordeon. Sí. Bo sa e ta e ta kreatividat e kos ei. Sí, e ta e bo tin ku buska bo bo ta buska hopi i esei ta tuma tempu tambe no. Sí. Kiko ta pasa kisas tin ora bo ta sinti ku e makla ku e kanshon bo ta bai drumi. Mañan no, mi no ta contento cune. Mi toch mi ke cambia algo, e no ta sinta mi bon. Y einan bo ta keda, tin ora bo tin cu release, bo sa kico, please saca e cancion aki pa caba, so si no einan bo ta keda Ei bo ta cambia. keda, sí. Einan bo ta keda cambia. Sí. Ruth, conta mi, abo kico bo mes ta haya di e cancion? Isaac, bo sa, Eigenlijk no ta cos di papia si, no? Pero No, pero e cancion ta un nice cancion, verdad? E lyrics, bo sa, e ta e ta hiba bo bek, no specificamente cu manera cu e ta bisa e tema cos scondi, pero e ta e ta e ta, como ta bisa, e ta e por e por duna bo si algo bisa concha de bo sa. Por ta den tempo cos lo por a pasa, no necesaria malo, pero algo por ta cu bo ta tin scondi pa hopi tempo. Anto, ya, un dia. Basha bou, basha bou, Rudy. Anto un dia. Nos ta na radio, no? Nos ta live, by the way. Ta bira algo, ya, comun y coriente cu por ta bo ta tene, manera, manera e cancion ta bisa scondi, por ta Por ta e cos scondi ta, ta bira esun mes mes. No, mi ta. Esey tambe por. Mi ta papiando. E por, e por. Locual bo ke men. Ah, ok, ok. Nos ta Ok, nos ta nos ta comprende, nos ta Por ta, bo ta tin un inspiracion pa ta un atleta, sinti ki deporte, pero nunca bon kier a sa kere, no? Oh, Bo ta tene bon gedek te bira. Concha, Ruth, bo hiba nos full otro caminda. Ah, bo ta pensa malo, bo ta pensa malo. Mi ta in misa. Ah, bo ta in misa, ok, ok. Ai, ai. Awor, kiko mas nos por spera di grupo di Betico? Ke Gus, bo tata menciona awor ku bo sta preparando un album ku dies tema nobo, composicionnan full nobo of tin Full nobo. algun mane mane alegria ku bo sa renoba? Ku by the way, por cierto, semper mi ta bisa oyentenan ora ku dor ku mi ta den mi headphone mi por scucha kada detaye di e produccionnan, no? Wow! Echt. No, el a keda Hopi nice. Hopi bonito el a keda. Di berdad, berdad. Sí. Dus dies composicion completamente nobo. Nice. Correctamente, correctamente. Pa ki tempo bo ta kere ke lo ta riba E tin mercado? ku sali prome ku november. E tin ku Nice. sali prome ku november. Dus nos ta bai release proximo un cancion hopi bonito por cierto. E nomber nos a mencion'é caba des dia cu nos a graba e videoclip na Renaissance Marketplace. E cancion yama Pasa Bon. Graba hunto cu Robert Chandor, dus nos ta duna e primicia akinan. E cancion a keda hopi bunita, e videoclip ta kedando cla. Asina cu esey ta completamente cla nos ta nos ta bay launch e. Next nos tin un otro cancion tambe cu nos ta bay launch cu ta cu no directamente ta Pasco pero e e titulo e titulo por hiba bo dus den e direccion di Pasco pero e tema mes ban bisa e topico of e storia eigenlijk no no ta relata na Pasco. Un cancion hopi bonito tambe cu Maikito dus ta interpreta. Y despues di dje dus nos nos ta keda release nan poco poco. Composicionnan di Jadrick, si, un par di mi tambe. Y nos tin un di Joel cu e ta bezig ta rond e af tambe dus pa nos grabele. Pero un par di cancionnan. Nice. Nice cancion. Great. Nice, si. Great. Si. Hopi biaha tin hende ta bisa nos, si, ki dia bo sta launch, ki dia bo sta launch. Anto hopi biaha bo ta topa nan, nos a launch kaba, pero nan no a skuch'é. Anto e ora ei, ya, e ta un tarea, bo sa, pa bo purba yega tur kaminda. E no ta fásil. E no ta fásil pasobra bo tin ku haya e radionan pa tok'é pa bo. Abo ta un di nan kisèt ku ta realmente pusha nos kanshonnan. Sigur ku si. Lokual nos ta apresiá masha hopi. Pero bo tin seka otro DJ-nan, bo tin ku tòg traha duru pa nan por toka bo kanshon. Esei no ke men ku nos no ta purba. Nos ta purba i tin biaha mi tin ku bisa e tin di haber ku e kanshon. Si e DJ gusta e kanshon e ta tok'é, si e no gusta e kanshon e públiko mester pidié. Anto hopi biaha dus no ta tur hende awendia ta pidi kanshon manera antes. Antes e ta hopi Antes si, mas. antes si. Si, awendia ta e ta diferente. Pero bo sa Gos, y di berdad no ta paso ta boso no, ta ta no paso ta grupo di Betico pero mi ta bisa Ataniro, Maike bisa Suona, anyway tur e artistanan cu mi ta manda Steve Andreas, mi a topa e weekend. Boso nos artistanan local ta haci mi trabou aki na radio facil pasobra e produccionnan cu Aruba ta produciendo, e cancionnan cu Aruba ta produciendo ta tremendo. Calidad. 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 Anto, Sí. ami no ta, ami ta apoya mi artistanan local. Mi ta hacié. Hopi danki. Bera, bera, mi ta hacié y ya, Grupo di Betico bo mesa. Boso ta cerca di mi curason di mes. Amen. Mester, mester. Sí, claro, claro. Ademas ku boso produkshon aya. Mi ke men. Semper, semper nos a purba graba dus ku e mihó kalidat posibel, pasobra ku e ta algu ku ta keda pa eternidat. Anto si e ta si e ta mal grabá, ta forever bo tin ku keda skucha un kos mal grabá. Pero na e momento ku e ta bon grabá, bo ta satisfecho, bo ta bo ta kontento ku konchale, wak koko aki ku nos a pone riba plasa akinan, bo sa, i e hendenan ta apresiá esei tambe. No, i e reakshon dje públiko, no? Esei ta inkreibel. Mane e dia ku a graba e e videoclip di e próksimo kanshon ku ta bai sali, e kon e boso fanátikonan ta bin kombibí ku boso, kompartí ku boso, bo sa e ta gewoon hopi great mes. Hopi di apresiá. I grandi i chikito. Sí, e ta simplemente un yamada, no? Sí. Esnan ku por asistí kier ta parti di e video, bo sa, e videoclip, please bin Renaissance, bo sa. Sí. Domingo, ay, no ta, e no ta nada fácil, so ta repeticion, repeticion, ey bo ta keda haci mesun cos, bo ta, bo eindelijk bo mester a bai un tiki malo tambe, pero pasa bon ta importante, Sí. bo sa, pero riba un yamada con bo ta weta e publico ta Ba wak, atende. sí, no, con e publico a asisti, con e publico a participa, ora cu, manera bo ta bisa cu mester pareha hacié di nobo, nan ta ota, bo sa, gewoon, On, ma on, sí. on, sí, di berdad. Anto esei ta, esei ta hopi di aprecia y ta, e ta demostrá e kariño ku grupo di Betico ta gosa di dje den na aki na Aruba. Definitivamente. Sí. Y ta para nos ta serio. Exactamente. Cu pueblo hende. Sí, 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 sí. Y mundo henter. Ablief? Y mundo henter esun cu logra wak. Sí, sí, sí. Awor aki nan mi ta bisa bo mi tin oyentenan, teleoyentenan na Hulanda cu ta oitando nos. Wow. Ke ben. Saludos, saludos. Sí. Groetjes uit Aruba. Toch? Dus, wel mi ta regala boso e espacio. Un rato, un rato prome cu bo cu bo bisa nos pa sali pafó. Sa por ta un titulo tambe, no? Osea, Gisette, ultimo temponan bo ta weta den e polemica di, den e caso aki nos ta bezig cu un album nobo. Manera bo sa, CD casi no ta wòrdu bendí mas. No. Riba un USB bo por wet, bo por scucha cancion, kisas bo por wak e video tambe, pero bo no por pone nada riba dje, dus ta un Sí, hopi chikito chikito. ta. Y bo ta scucha awendia long play ta biniendo bek, LP nan ta biniendo bek, pero tur hende no por tokel e mas. No. Difícil pa bo bai cumpra, invertí den tur e cosnan djes pa bo toca e riba un LP, ta djes scucha bo por scucha, bo no ta weta nada. Anto einan, einan nos ta pasobra tin hopi hende, mi ta sigur e no ta contrario, bo tin CD ainda. Oral, esunnan prome nan ka sali, pero ya e CD nan ya caba, anto no tin mas. Pero bo sa kiko mi a ripará hopi artista ta hasiendo akinan mes? Nan ta pone en berdad riba usb, riba e usb nan ta pone e carátula, nan ta pone e diseño di e titulonan patras, dus e diseño dus di e titulonan tambe nan ta pone riba dje y por ta un dos videoclip cu tambe bo ta pone riba e usb. Ke men e ora bo tin bo tin e e cancionnan, bo tin un dos videoclip cu boso ta desea di di pa e forma parti di e produccion y e carátula y e e dos e diseñonan. Sí, nos ta bezig ta brainstorm riba djere pa bai wak kon nos ta bai produci pasobra mi ta sigur E unico hopi fastioso di hende. USB ta, sorry cu mi ta interumpi bo Ruth, cu e ta wordo comparti. Exacto. Bo ta comprende? Anto esey ta e e unico fastioso bo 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 ta mane ami ta cumpra fe bo esun a bisa mi laga mi copia na na mi tuma nan over. Ja, exacto. Anto esey ta afecta e bo sa e pasobra cu carbon produccion Ta costa placa. Ta costa placa e e concierto cu tabata tin cu pa 55 aña mi ta sigur cu ainda boso tin cu boso a genera placa pa cabi cubri e gastonan dus e e e apoyo ta hopi e apoyo financiero ta hopi importante. Sí. Y bo sa cu na Aruba, sorry Rut, bo sa cu na Aruba eigenlijk e no tin hopi opcion ban bisa pa traha placa cu musica. Pasobra cu ya unda bo perform ya e no nan no ta cobra pa entrada dus bo sa. Y esey ta haci dificil ban bisa pa recauda fondo pa sigui graba. Hopi biaha dus placa cu nos mester ban bisa bo ta bo ta dal un toca. E plaka ei bo no por partié pa e tokadónan pasobra bo ta tene aden pa bo por cover bo bisa grabashonnan. Konsierto lo por yuda pero atrobe bo no por pone konsierto tur siman. No. Bo sa e ta difícil i e ta kosta plaka by the way. E ta e ta algu grandi ku ta kosta hopi plaka. E ta hopi bunita si. Dus bo wak kon e públiko ta reakshoná riba bo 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 konsierto, bo bisa bo nan presensia, nan ánimo, dus e e e alegria ku nan ta bo ta wak riba nan kara. E ta fantástiko i i eigenlijk ta p'esei nos ta hasié. Sí. Bo sí. manera bo ta hasié pa nan. Sí. I i ora ku nan ta debolbé bo dus e kariño ei, Sí. bo ta bo ta keda hopi satisfecho. Sí, sí. Bo bo a kumpli, bo a bo a hasi lokual ku nan a pidi bo. Sí. Yes. Dus esei e ta. E ta un kos ku ta eigenlijk ta nos mes no ta hasié ta dor di bo sa petishonnan ku bo ta haya, ai no boso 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 hasiel bo sa konsierto paso si no e Pasku ta laf no tin nada bo sa te branda esei ya e ta un trabou boso no por hasié. No i i i e limite ku boso pone pa boso mes no e standaard ku boso pone pa boso mes. Definitivamente. Esei ta asina halto ku eigenlijk bo pone bo bo mi ta imagina mi boso mes tambe pone un concierto boso no ke bai menos ke esei. Esei ta e kos. Ke men. Ai e tempo ta un ron hopi ento. Hera bo no ta ni keda kla pasobra bo mester bandona sala bai bin bek ora ta pasa hopi voorbij. Bo sa anto pa bo cumpli toch cu riba un standaard halto no. Si, de berdad. Y e gracioso ta cu no tin hopi sala grandi na Aruba tampoco. Ja. Dus bo cantidad di hende ta limita, anto hopi bia bo no por cover bo gasto completo cu e cantidad di di persona cu ta bini den. Si, si. Dus tin ora semper bo ta keda cu un gasto chikito pa cover ainda, manera bo menciona awor. Si. Dus e ta e ta dificil. Si bo tin un sala poko mas grandi, bo bisa 1500, 2000 hende, ainda mi ta bisa ke bo ta bai bo por kobra un prijs rasonabel i tòg kòver bo gastonan. Sí, sí. Pasobra si no bo tin un baisa bo prijs demasiado halto, anto e ta bira karo pa hopi famianan. P'esei mes awe nos ta hasi e súplika na tur hende ku momento ku e USB sali pa nos kumpr'é masalmente pa apoyo pa Grupo di Betico. Mi ta duna boso espacio. Prome ke esaki tambe bo sa Prome ke kore ku nos. E e e e Saka bo e publico oyente sa ku eigenlijk Grupo di Betico tin un si tin un nueve cancionnan tambe ku a wordo graba ku orkesta ku segun mi eigenlijk no a ni sali ainda tampoco no. Aki aya bo ta skuch'el. Ku tin un bachi nobo, no? Cancionnan existente. Sí, sí, sí. Ami ta, ami ta toca nan. Por cierto, abo ta Sí. toca nan. Pero mi ta sigur ku tin hopi hende for nan no sa di nan. No. I, i tambe e versionnan na spañó. Manera Alegria, bo sa? Sí. Eh, eh, manera esun ku ainda falta i tambe ku no, segun mi no a sali oficialmente ku Pipe Peláez, e, e no a sali oficialmente, no? E ta riba E ta online, sí. E ta online riba YouTube. Ah, ok, ok, ok. All right. Mane esaki mes, wa, scucha ora. Bueno, nos teleoyentenan, nos a den entrevista cu representantenan di Grupo di Betico, Gos Oduber, Rutney Lopez, cu recientemente a lansa e cancion Amor Scondí den mi programa Boso Scuché caba. Un chis mi te pasa e videoclip atrobe pa boso. Mi ta regala Gos cu Rut espacio pa... Amor Scondí, Cos Scondí. Bo tin razon. Awor si ama reda mi mes. Yama asocia cu amor. Exacto. Pero segun Ruth deporte ta anda. Deporte, si, no, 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 Bo tin un ilusion pa bira un deportista grandi. Si, misa, misa, misa. Canta den coro. Ai, ai. Gos, mi ta regalá bo espacio pa bo... Eh, bo sin toca anytime soon? Bo sa si pregunta ei ta bin hopi biaha. Bo sa e schedule? E schedule di Grupo di Betico pa december ta full. November e ta yenando. October kinan, september ta un poco slow pa motibo cu nos ta grabando y si bo bai toca riba dje bo no ta stem pa graba. Anto e ora nos ta purba limita di tuma e e e e e Tocanan pa september. Tocanan pa september, nos ta meta october pa nos por keda cla cu e album tambe. Pero djenan pa dilanti november bai ariba si den november por tin espacio ainda pero december si no tin. Riba e pagina di Facebook di Grupo di Betico nos ta haya schedule. Ora bo sa anuncia. Si, publico cu ta follow por por haya tur informacion. Alright. Gos Rut masha masha danki mes. Teleoyentenan. Grupo di Betico. Duna nan nos apoyo total. Hey, masha masha danki mes. Danki Gisette. Masha danki pa e oportunidad pa a bishita nos kinan. Eh, nos ta keda den contacto. Sigur. Um, asina cu nos tin e próximo canción, bo mesa nos ta mand'é pa bo. Sí. Y eventualmente nos por papia un tiki riba dje, pero Claro. e idea ta p'e zona. No, e ta bai, e ta bai zona sigur, sigur. Wara mira, mi ta preparando e, preparando esaki, wara. Mi ta preparando pa mi manda e videoclip on atrobe. E ta, e soño ta bai resona sigur. Sigur, sigur. Ay, yo a que Awe la lanta loco, awe la lanta loco. Amaneciendo agradecido. Ay, Dios. E cámara ta baile junto cu e cancion. Eh, guys, masha, masha danki mes. Y hopi, hopi éxito.